Gemeente Prins Roger de Tweede. Hallo! Los mit 't reiske, ich had d'r niks van verwach. Of veur dat prieske sloeps te normaal in de vracht. Mer wie ich aankaom, lag mich get sjoens te wachte. Dat bin ich morge, dit weure hete nachte. Dus laot je ligge, dit is ein alledaagse, gein vieze vlege. Wie bie dat anger pension, dao aan de kasse, die heet op de machine, mit hoete kasse. En lekker hoete smere, hey, dan is zeker de jónges. Begint de wage rieje. Is door. Gelökkig. Hey, gelökkig. Alaaf! Wie d'r Herrgott Limburg hat gemaak, hat 'r d'r vas en zeker bie gezónge. Jao, hae góng bie Limburg oet zien daak en is van bliedsjap in de loch gesprónge. Hae zag: "Ich kóm hie gaer nao trök." In de loch gesprónge, hae zag: "Ich kóm hie gaer nao trök." Dit stökske wereld is mich good gelök. Van harte welkom in elk geval. Veer gaon mit de genudige klein groep nao de raodzaal. En veer kómme dao mit ein paar officiële tevens gehad. Snel nao de koopmolen en dan viere veer dan same weer. Grüß Gott. Alle ineinander, alle miteinander. Grüß Gott in elk geval. Welkom, sympathisante van 't Völser Jotschemmer. Van harte welkom hei trök op de befaamde Blauwstond van Völs. Inmiddels de 67ste kier. Jao, en Heële, dao dink geer dan natuurlik waal det hie de audste stad is, mer 't is oetgeraekend deze maond det veer hei in Völs 't jubileumprogram van 975 jaor Völs aafslete. Óm dan nog mer euver Viele te zwiege, want det besteit 1000 jaor en ouch det jubileumprogram hant veer zo pas aafgeslaote. En det dunt veer gaer mit dees ontvans van de sjuut. Völs is ohne discussie, dink ich, dao hove veer neet lang euver te discussiëre, 't hoogtepunt van gikkere sjuutetoch. En dao wil ich ouch gaer op tooste, en det dunt veer natuurlik passend in deze Oostenriekse, in deze bergdörpsfeer, mit ein drinksproch. En veer gaon ós eine gauwe invalle laote, dae huurt bie deze ómgaeving en bie ós carnaval. Ich pak 't glas, ich hef 't hoeg. Ich weit neet of geer ouch allemaol getraind hat. En angers. sjteen hie, veer sjteen hie aan rónjen tisj en drinke wie 'r ekkig is. Proost! Veer sjteen hie aan rónjen tisj en drinke wie 'r ekkig is. Gezóndheid. Veer höbbe d'rveur gehad veur uch allenui zoe'n prachtige, wie neume veer dat, Karsten? Embleem. Embleem op de mouw of op 't kostuum. Dao kint geer d'rop kleve. Veer zouwe gaer zeen dat dat noe effe doon, dat veer dat moge mitmake. Jao, en de award, dat wille veer natuurlik viere en dat is in Velem in de Drinkspoel. En dan höbbe veer ins 't glas op ós werk door. Veer sjteen hie aan rónjen tisj en drinke wie 'r ekkig is. Gezóndheid. Veur Völser han Boklöts jestaunt. Nog nie, nog nie is d'r zoeväöl jedrónke woorde in e sjlaofzimmer. Jónge van de Blauw Sjuut en gaste, veer begröße uch, alle carnavalsvereine van de gemeinde Vols, mit de driemol Donner: Vols, Remunj, Velem. Veer kómme al e paar jaor bie de Blauw Sjuut en veer wille ós ins van harte bedanke veur de hartelike empvang ummer bie de Blauw Sjuut in Heële. Veer kènne uch gee groeser compliment make dan ze zage: wen inge weet wat vastelaovend is, dan zeen 't de jónge van de Blauw Sjuut. Dat zeen richtige carnavaliste. E hiel groeës compliment daoveur en e groeës applaus veur de jónge van de Blauw Sjuut. Ich well uch begröße mit de driemol kräftig Vols, Vols, Vols en Heële Alaaf. Namens de Mètjer van 't Auwwievercomité van de Grenseule well ich de bemanning van de Blauw Sjuut mit hunne kapitein Mark van harte welkom heesje. De bemanning van de sjuut wönsje veur jier nog ein hiel joew vaart en dat 't alleie van uur sjeef op alle plaatsje hiel väöl vreud maat. Den in ein tied men nog allens verjees, dat 't laeve ouch sjpas en vreud kan brenge. Veer kómme hei nao binne. Doe waers ontvange op de trap al door eine oopster. Dan zuus se, wens se binnekuns, Salzburger, Stiegl zit d'r ouch nog, Brezel, höbbe veer ouch nog dao zeen staon. En ich mót uch zègke, eine Österrieker, dao höbbe veer eine bie ós d'rbie, dao veult zich dan ech heem. Ja, sehr verehrte Damen und Herren, da gehört natürlich ein Trinkspruch dazu, nach altösterreichischer Art. Ja? Seid ihr bereit? Wenn man bedenkt, wie er so hängt, so locker und lose in meiner Hose, und wie er dann aussieht, wenn man ihn rauszieht, so dick und rund, mein Schlüsselbund. Sjwoors Veele hat Vols euverjenómme, han ich gehuurd. Ich merk dat d'r e paar kuje gemolke mótte waere, mer dat kump good. Leve Reg, geachte college. Jao, ich mót zage, ich veul inens ein verwantsjaf mit Veele. Want Vuur han d'r Hekseberg en inge Oberndorf bie ós, dan veuls se direk verwantsjaf. Veer han dich hie mitgenómme det d'r zelf ins kint probere in 't dörp hei. Kin allein mer sjunner drop waere, neet e viele, mer waal e Volz. En óm mich te laote zeen wie det mós, nuuedig ich d'r burgemeester hie oes óm e kier in Heële te kómme en te kieke wie det dan wirkelik veur mich hie geit. Rech, alstublieft. Jónges, jónges, laot effe zeen, laot effe zeen. Waor weer 'ne sjunne daag, dae leider geit veurbie. Jung en vrunj gaon óngerdaag, gans vreulich ózze. En treffe veur ós op ein kier, al is 't veur zoe spier. Dao wille veur genau wie veur hie jouw vrunj zien. En treffe veur ós op ein kier, al is 't veur zoe spier. Dao wille veur genau wie veur hie jouw vrunj Van de carnaval. De snapsglaze die loupe al wel. En oefene al hunne règse en de buurt die kump weer biejein. Op zeuk nao de wilde wind die 't van overal geling. Nur alle mal zusammen, wir alle im Chor. Alaaf. mie 't lot. Van bove nao Geling bis hóngerig en rot. Wille waggelt mit de berg op en aaf en veur Goethem nos mit Wille alaaf. De klomp weurt oet de kas gepak, 't gezich weer bont gelak. De pap weurt inge kloonenman en de mam die is indiaan. Van bove nao Geling bis hóngerig en rot. Wille waggelt mit de berg op en aaf en veur Goethem nos mit Wille alaaf. Wille wit wie 't mot, van bove nao Geling.